Ayi, ayi, ife suti tingalephere kulankhula yayi. Chakujeni Enoch Chihana anali ndi ndani ku msonkhano kujeni ku meeting ija ku anali ndi ndani? Meeting imachitika ku kandi ku Blantyre kandi ku Lilongwe. Mesa kudalinso Chakwera, kudali MCP komweko. Muna alipo amene walankhula. Izi zimakhala zoti sizandale izi, za private izi, akukambirana nkhani za private. Kodi tu palibe amadana ndi Atupere? Atupere anakhala Minister of Agriculture chipani cha ulamuliro wa Peter Mutharika. Atupere anakhala Minister of Health ulamuliro wa Peter Mutharika. Atupere sanabe mwina, sanabe ulo tambala ya munthu, singo tambala sanabe, ulo one tambala kuba Atupere kuti wika thumba lake kapena kuzembesa ndalama, uh -uh. Koma Atupere ndi mwana, mwina akhwima nzeru kukupita zinthu, koma Atupere ndi mwana. Atupere amati fa mutati mumuone sise mwana, mwana amati ukammana chinthu amanyanyala. Ndi Atupere, Atupere ataluza boma, atamusankha Peter Mutharika kuti akhala running mate ine Atupere Muluzi, vice president anakhala Atupere Muluzi. Chipani cha DPP ataluza muja, Atupere anathawa ulendo ku China, kusiya chipani cha UDF cha ndi Lilian Patel uja. Ndimakhala ndikama mobweza kuti akuluakulu, ine palibe munthu amadana ndi chipani cha UDF ku Malawi, chifukwa ku Malawi kuja ngati anthu anadziwa democracy, anadziwa chifukwa cha UDF. Koma usogoleri wake umene ukusogolera ndi anthu ake, ndi chifukwa anthu ambiri anthu anayithawa UDF ija. Ndiponso ndimakuwuzani momveka bwino kuti UDF muzimvetsetsa apa, kunena kuti anthu amene mmakonda amene mmakonda munthu osati chipani, chifukwa ife timakonda chipani, mwamva iti? Timakonda, ife timakonda chipani, sitimakonda munthu, sitimakonda ndalama za munthu, sitimakonda khalidwe ya munthu, koma ife timakonda chipanicho, chifukwa chipani cha UDF ndimene chidabweretsa democracy ku Malawi, chimene chidabweretsa ufulu umalankhula zakukhosi. Aboni Kalindo chamalankhula zakukhosi zimene amalankhulayo, kutukwana kuja, kunyoza anthu, kunyoza mapresident, anabweretsa ndi Bakili Muluzi democracy UDF. Ufulu onse umachitika ku Malawi, umachitika ku Malawi uja, kumanyoza anthu, kumamunyoza nzako, kutengera pa ma social media, kundale zokhudza zina ndi zina, unabwera chifukwa cha Abakili Muluzi anabweretsa democracy ku Malawi. Koma Abakili Muluzi aja ndi olakwisa, kulakwisa kumene kunalakwisa anthu amene anavutika chipani cha UDF ija anasiya ndikukasankha Dr. Bingu Mutharika pamene paja pamene. Ndiponso Abakili pomusankha Dr. Bingu Mutharika adachita kuwauza anthu kuti munthu nduyu. So zimene amati munthu nduyu, onse amene anali mbuyo mu UDF aja sanali anthu, munthu anali ndani? Bingu Mutharika. Ndi anthu onse adatembenuka, adapita kwa Bingu Mutharika kuja. Monati Atupele Muluzi ataluza ndi Dr. ndi Bingu Mutharika ndi Peter Mutharika, anathawa ulendo ku China. Atapita ku China kuja, chipani chimayenda ndi Lilian Patel. Mutati muonetsa chimtheme chimayenda ndi Lilian Patel, chipani cha DF, chipani cha DF chinali ndi mphamvu, chinali mphamvu futi anthu amamutsata mayo chifukwa cha chidwi chake. Koma anangothawa kuja basi, anabwera ndi ndalama za bambo ake zija, kukopakopa anthu kuti ine ndifuna ndikhale president, kamugwesa mayo ku convention basi tu. Anthu sope chipo anakhanga tabwerera mbuyo. Jolobala uja mesa ndiwakonko kumango chikomweko bwanji ananena kuti Atupele si munthu wabwino, koma Atupele akhale Peter Mutharika? Ndi chani? Adaona kuti mwa mwanayi mulibe utsogoleri wabwino. Palibe munthu amene amamuopa Atupele, palibe munthu amamuopa Atupele ku Malawi, palibe. Koma Atupele ujayo zochitika zake ndi zozikonda, koma inuyo simmaziwa ifo timamukonda, mwina chilipo chimene akupangirani. Koma tiye tikonde pa tikambe nkhani za public zoti munthu anthu wanzerudi kuti akumapanga di zinthu zoti Amalawi nkusangalatsidwa nazo, palibe. Mona iti ndi nthawi imene anathawa chipani cha UDF chakunsira Lilian pali anthu anakhumudwa pamene paja, chifukwa nthawi imene anakhalanso munthu mmodzi uli wochilimbisa chipani cha ngati imene kugwa umene wagwa Chakwera muja. Chakwera alagwa iti MCP, koma pano pali busy kuyenda kuchilimbisa mphamvu chipani chija. Atupele anathawa ulendo ku China. Atapita ku China kuja, mayi uja anachilimbisa kukhala cha mphamvu. Lero akabweranso, ndiyenu mukasangane zimene zonse anapanga zabwino amenepo, anapanga zabwino kuti ku running upresident wa Enoch Chihana ujo kanakhala wa Atupele, kana kuti ndinawo mugwirizano bwezi Atupele chani ndani ali chani ali vice president mwina so achitatu kuti waboma, osati ku DP koma kuboma. Ndiye kuti bwezi akumaona zinsinsi za boma, mene boma chimene kuyendera pambuyo pachi kuzati ine zinsinsi za boma zinsinsi za boma ndikuzidziwa, bwezi ndikhala ineyo DP chasikana zaphulaso kanthu kusogoloko. Koma iye uja anafuna mgwirizano, anafuna ime payekha. Ati anagulidwa ndi Chakwera kuti mabiliyoni yako ndi awa, usokoneze anthu kumwera. Ndiye kumwera kuja ungasokonezeko? Kumwera kuja mene mukwena munthu angakusokoneze kumwera kuja?